Huria na inolonga di bagasa tuat ta Yesus Kristus di bagasa tikion na nang taruli hita marhite-hite hata di Tuhan alanita pasada maruhatta martang yang mahita muliate ma hupasatami tuho ali Tuhan debata Jehuba disalut na dinggan ni basam asini roham na totong dilehom tu bagasa ngulunami ganuk marsada-sada di paloso hami manaripari ari-ari nami ada ni Tuhan di bagasa tikyon neng pasaton nami diri nami tuho marhite-hite haredeni rohanami dinalaho tumangin hatam todim parbadia na mangrajai roh do pikiran nami asa tumboy hami tangihon jala hami ulahon hatami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangyak kami amin. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di bagasa tikyon atan ni Tuhan na mamakulingi hita diene mai san buku perpasalme bidusia pulusia mamuka mai sia naya sada maso sa tuai asia rapta jahama o mahatani Tuhan Jehovah do raja akahi terma akabangso marhabang sahon kerubib ibana humut talma tanoon tongam do Jehovah di Sion jalitibul do ibana gumonggom sude akka bangso puja nasida masugut guarmu natibul jala nasokkal nabadia do ibana do tagugoni raja nama kaholongi uhum nunga di paut ho hasitongan nunga di pamasaho uhum do hatigoran di Jakob pati bulhamu majahoba de batatai jala marsinggang mahamutu jolo ni si dege-dege di pakna nabadia do ibana si Musa do si Aaron di tonga-tonga ni akka malimna jala si Samuel di tonga-tonga ni akka si Jogwarna majojo do nasida tu Jehoba jadi ibana mangalusi nasida di bagasan obun namar si jongjong ibana makatai tu nasida diradoti nasida do akka panindangyon nai dohot patik nanilon nai tu nasida ale Jehovah di batanami hodo mangalusi nasida debata namar pamuati doho di nasida jala parlulu di pabainan nasida saipati bulhamu majahuba de batatai jala marsinggang mahamu diduluk na nabadiai ay nabadia do Jehuba de batatai ido ianggo pajahonna huria nahinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu ditiki sosaha dope barita nauli tutano Batak tung masa maragam si tutudo akka raja-raja nadong di Tano Batak khobar tumarkana adong maun Raja Siaturi Raja Aritonang Raja Sinabila do kalena asik jala ganup raja somalna maban ruhut aturan na masa di bagasan daerahna manang dinasude ginonggomanna ise na tinggal di gonggomanna iko patu iko taat tuaka aturan tuaka ruhut na ado jala mono dang patu pasti dipabali
mana pasti dapat uhu. Jala somala sahala raja berusaha do semaksimal mungkin sian nasa gogo sian nasa roha sian nasa nadong di ibana mempertahatkan harajan patik di patupa asa tunghot harajan alai dungro barita nauli utano Batak jala terjadi penjajahan di negeri Batak sudenang akarajai gatti sudenang akagonggoma dirajai mahak jala marsadama bangsoi di bagasan haporsiaw jala hola maka porsiai Yesus Kristus geberaja alemono tapatudos tu parngoluo di hita Indonesia jojo do akaruhut do aka aturan namasa di negara to dang berlaku tu sudena nampa sa sitongna undang-undang madokos sudenang sarupa di mata hukum ale fakta realita dan songoni di negara to amang inang nanolonga di bagasa tuata Yesus Kristus sian hata ni Tuhanon dipakulingi do hita ganuk marsada-sada marhite puji-pujian na pinasahat ni patpasalmen na dipatupa patpasalmen do puji-pujian imatu raja na didok di bagasan buku patpasalmen bidusia pulusiaon dada raja songon na ada manggonggomi portibio dada raja songon na masa di Tanah Batak na hinan manang dada raja songon na masa di piga-piga negara di bagasa tikyo ale raja na pinatuduhon na dihaporsiai parpasalmenon na dipuji-puji ibana ima raja Jehovah sito panasana ado debatah ido gabe raja na diparhatutu parpasalmenon jala tu masa takas do haraja na debatai dipatudon ibana marhite hiti na dia tidak ko dibana na debatado marabangso disaluh na portibio harajaon ni debata ima harajaon na magonggomi na patudon akaholong ni roha harajaon ni debata ima na mabad akapatik asa tumangulu bangsoni debatai hobbar tulomo di roha di debata aso nang mago aturan Allah buat supaya seluruh umatnya hidup sejahtera di dalam kehidupan supaya umatnya merasakan bagaimana Allah yang begitu luar biasa. Mazmur 99 ini sebenarnya ada dua bagian terbesar yang dibuatnya di sini. Bagian pertama Mazmur ini nan paingoto tu hitagan marsada-sada mengajak manugihon asa sudinang mamuji debata asa sudinang maka porsa debata jal asa sudinang mabaik debata gabe raja jala mangarajai salut nakaguluna imam arta perjulung supaya setiap orang mempermuliakan Tuhan dan membiarkan hidupnya diperintah manang dirajai debata baginda paduahon ima sen ay onam sa tuai esia nama kajongjokon ia namar ningot do parpasalmen disaluhuna panggonggomi di debata. Dalam bagian kedua ini pemazmur mengingatkan para pemimpin Israel yang telah merespon Tuhan dengan benar. Soalnya di bait tudos si Musa, si Aaron, si Samuel. Ketiga tokoh ini mereka memerintah sesuai dengan kehendak Tuhan. Mereka memerintah dengan kekuatan doa. Musa di dalam kelemahannya
dia mengandalkan Tuhan. Harun juga demikian sebagai imam pertama. Dan Samuel juga demikian, yang memerintah sesuai dengan doa yang Tuhan inginkan. Ido bahin di bagasan naik pa onoponi si Musa do siaro di tonga-tonga nyaka malimna jala si Samuel di tonga-tonga nyaka si Jogwarna majojo do nasida tu Jehovah jadi ibana mengalusi nasida. Karena apa? Karena Allah adalah raja. Maka setiap orang yang berseru kepadanya dan yang membiarkan dirinya dirajai debata ditikina jojo nasida gabritan debata. Amang inang na padua honon nanang didokon. Holang jolma na dirajai debatado. Orang jolma na mangaraduti akka uhum do patik ni debatado. Na ditangi debata jojo. Alini damang dainang ado nanang si piapot tasen hatan di debata nasa tuhita dia pada partikenon hobarto jahan na didok Tuhan do raja namar mulia na parjolo sian hatan ni Tuhanon yang diajari tuhita gaduk marsada-sada asa totok kita patu paho dirita dirajai debata supaya kita mengizinkan diri kita diperintah oleh Tuhan. Nah sajulma na patupaho dirina dirajai debata gabe diulahum akalomoni rohani debata gabe diulahum ma pamujiat tu debata amang inang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus marak majuta suku tu bagasan mulut tegaduk marsada-sada. Selama ini di dalam kehidupan kita, siapa yang merajai kehidupan kita? Apakah ego kita? Apakah kedudukan kita? Apakah orang lain? Atau sudahkah Tuhan yang kita biarkan memerintah kehidupan kita? Maka lewat firman ini kita mau diingatkan, setiap orang yang mempermuliakan Tuhan, dia mengizinkan dirinya untuk diperintah oleh Tuhan. Maka ketika diri kita izinkan diperintah oleh Tuhan, disima gabe mago akahoso, disima gabe mago akatea, disima gabe mago akaela di bagasa mulut. Melununga debata mengarajai dirita, mago masudinang akahotel lihabatahoni. Sian ngulut taganuk marsada-sada. Napadua udah mangdainang. Sian hatan di Tuhanon yang dipaihot tu taganuk marsada-sada. Alan Jehovah do raja namar mulia. Berarti ikon holang tibara do hita porsia. Una porsia hita tu iti di portibion. Una porsia hita tuaka da tu doka tuna asa. Ale di batado raja namar mulia. Ana debatado na raja namar mulia holang tu ibana mahita marhaporusan dan holang ibana matahaporsai. Maka Tuhan adalah raja yang begitu luar biasa, yang begitu mulia. Maka kemuliaan Tuhan itu diturunkan bagi kita lewat Yesus Kristus. Maka kita juga orang yang diperintah oleh Tuhan. Hidupnya juga dimuliakan di dalam Tuhan. Bagaimana orang hidupnya yang sudah dimuliakan oleh Tuhan? Dia selalu melakukan pekerjaan-pekerjaan yang Tuhan inginkan. Aka ulau ni debatana ma diulau ibana di bagasan nguluna. Jalan parpudi sahali. Sian hatan di Tuhan adong masada cerita. Adong ma sada raja apuna dua anak. Na parjolo anak konon sian istri sah. Na padua hon imasiat istri yang tidak sah manang selir. Di sadetik dung marumurima rajaon di parwahon ibana ma adong usaha-usaha
sian anak na perjulu sian ima selirno nanang berusaha meribut harajau ini dengan cara nang membunuh anak haulongan ni rohana. Roma rajaun diasik koma yanakon notu sadalua. Alai dung diasikon imana kon notu sadalua. Anak kon na diasikon merasa dikecilkan. Merasa dia baikan. Gabi mangulu maibana hobar tu kehidupan di luar nadia sikon. Burjumai mana mangula jala burjumai mana marsa. Di dari ibana masudina ala di burju di ibana. Gabe diangkat dua tumba imana gabe raja. Dunia ka imana gabe raja terjadi ma persaingan. Nasada abang non diangkat gabe raja ala garis keturunan sakti. Ala nasadanai, ala nyaka, pangalahu, dan memang dia layak untuk raja. Pada cerita terjadi peperangan di Harajauno. Monang na diangkat masyarakat tu gabe raja. Jala imano sa sitong na putra mahkota yang benar. Dung gabe raja ibana. Gabi memerintah memana dinggan. Buasa ala nunga diberi ibadah sudah na akasi taonon. Masyarakat non ditiki bergawi umarlo masyarakat. Amang inang nanologa di bagas satu Yesus Kristus. Hitala batak pesa sitong na sa personari anak ni raja do boru ni raja do. Alai dan marhite-hite hudula memang mahkota. Ale marhite-hite pangalahu. Gabilam sikok maharajota anak ni raja do bodoh ni raja ala nanda porseh tatu Tuhan Yesus Kristus. Maka jadikan dirimu menjadi raja, menjadi anak raja, lewat engkau percaya kepada Tuhan. Soal ilustrasi dan kadingan nagabe raja ibana karena orang merasa memang dia layak menjadi raja. Bukan karena dari garis keturunan saja, tetapi karena memang dia layak untuk raja. Dari cara dia memerintah, dari cara dia bermasyarakat. Kerajaan yang dia miliki adalah kerajaan yang benar-benar menyenangkan semuanya. Maka kita juga demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Harajota imarajaun nasyid debata jalahita saluna aka anak ni raja. Marpangalaho mahita gabi anak ni raja, boru ni raja. Hataridaan debatana ta'oloy. Amen. Martanya kita. Mauliati madiho Tuhan nunga taruliha marhite-hite hatam. Diajari ho hami asa totong pasang apoko di bagasang ulu nami. Ala na hodo tutu raja na tumibul. Raja na maruhaso. Raja na mangonggomi salhut na portibion. Di raja hodo ulu nami ajari mahami. Asa patudo diri nami gabi anak ni raja ho Bartolomeo ni roham. Mulai ada Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya akan dibelapamu. Amin. Horas madihita salhutna. Shalom.